yaze ngazikhona bayabonga ukubongwa omlazo unyaka ngendaba abathi sibebili kambalini olobe ngola kabizika semzazi ngamashobani logasikasikole sibodi ngamkhathwa uma soba sitabulike kwavila ngatshona abantu ngabamncapha izobesi bathi singazombela bawolwe sabesi ngekhalo komo ngaba ngesibodelo somshomzeli iyala bese wafula abathi neze ngwakomo nokukhumbuza ngozakithi bafuma bayabonga inkomzilikazi inkosi umzilikazi inkanyambe emakhanda khandi inkanyambe emahlula kola ngekhathwa kesibangela yakhathwa bezindlela ezibaqoko vala inyanga engalanga lithi kwethu ziyoni bethe ukubhala kwesabhada kazasinala zikanye sezini sanyatha phoka amashokana ihubelo leusipululwane lale usisikobeza uma sale zothe singatha maye ngesaba wona ndaba inkinga engaziwa umuntu ejenqala wawasisumbe ngesilo sakweni isigodlo sasithweni usuphenduka inhlansi kanti wena usuphenduka inyeluka siphi isithuzi sakho sashona kuwe nodaba inkinga engaziwa umuntu ejenqala udambisa amahubo obeside ngobe ngekho umhabahaba wayewadliwa liwisa udoloshosho wayewadliwa liwisa maye uzulu kantaba owakhonyoka ukhulumana sisibuyangothi inkosi uNkulunkulu kamzilikazi inkosi naye ngoba wahlala esihlalo sobukhosi iminyaka